sa pagpapabaskog kan kulturang Bicol noon, Uragon. Bicol, mataong oras sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayon mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapakipakinaba, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Ano, brownout? Brownout gayud Ronald sa ibang lugar adi. Bale, basta ikaw man lamang magdangog sa to. Magiling sa cellphone. Live po, girara digdi sa DCGB Ligaspi. Ini po ang sa indong amigo Al Armario. Reporting for duty, digdi po sa programang Uragon Bicol. Siyempre, kasabay ta dyan ang Ako Bicol Party List. Sa panginginot ni Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Yan man si Congressman Chan, ha? Sa first name ni Congressman Chan, Almario Chan. Yan, iba pa po mga pag-iriba dyan sa Ako Bicol. Pag-iribanan po kita sa God alas 9:30 man sana. Karong oras lamang na orestorya. Habang malipot-lipot ang panahon, Pwerte maglamaw-lamaw adi sa mga daing trabaho dyan. Pwerte ang lamaw-lamaw gayod. Sa may mga trabaho daing maginibo, mabongkaras ka talaga. Dito na oro exercise para mahali ang lipot. Siyempre, digdi sa DCGB, pag-iribaan OKFM dyan sa Sorsogon. Hook up yata o yaan man si Rex sa Bulima. Nagko-programa dyan sa Sorsogon. And dyan sa Camarines Norte area sa Daet. Yan man ang OKFM Daet. And monitoring man ang radyo natin dyan sa Eriga. Iba pa pang mga pag-iriba dyan sa Camarines Sur, sa Catanduanes and Masbate area. Kumusta ka mo dyan sa Catanduanes? Saka sa Masbate. Pero mas malipot ang panahon dyan na di. Mas lantad sa Paros. Open ang mga isla. Kaya siyempre malipot-lipot ang panahon. Diyan sa Rapo-Rapo and iba pa pong area kan Bicol Region. Kumusta po kamo? Specialmente sa mga mayon evacuees. Miserablihon man ang kamugtakan ko niyan.
Ronald kan mga yaon sa evacuation center. Adi, makahirakon man minsan ang buhay ninda ta. Siyempre, day ka makakabuelo, Nald. Ika man daw mag-star dyan sa bako mo harong. Kaya nasasabutan taman sa mga mayon evacuees kan sa hindang kamugtakan ngunyan. Problemado talaga na, lalo araw kaning malipot-lipot ang panahon na di. Problemado sinda kan pagkabuhay. So, buhay-buhay ninda dati. Diyan sa pamitisan kan mayon. So, mga nasa lawag ini kan 6 kilometer permanent danger zone. Ta alert level 3 pa man sana. Kaya, anyaon sa mga evacuation center, so nakalaog naman sa 6 kilometer permanent danger zone. Pag nag-extend yan na 4, yan. Alert level 4. Siyempre, sa mga residentes dyan sa 7 to 8 kilometers, mapipirita naman na mag-evacuar. Pero sana, dahil na magdiretso, sige na po ang dulay, kan bulkan mayon. Nagkapara dulay baga, kung sa aki, nagdudulay. Kaya, baad lamang dahil naman maglala pa. Takon baga nakaluwas na so puwersa niya. Nakaluwas na so puwersa. Kaya, uning sana, dahil na maglala pa po si Bulkan Mayon. Para date sana, ang mag-evacuar, yan nagpaka-evacuar na, dahil na madagdagan, ta problemado naman kayan ang gobyerno. Shout out sa tuyang texter 193 nasa Kamsor da Asya. Okay. Salamat. Ay, si Sally. Si Sally ni. Sally. Pa-Kamsor si Ate Sally. Pwede makisuyo. Apunan lang si Sally gayon. Tabi ko sa cellphone ko. Tabi sa cellphone ko. Paki na lang. Apunan lang si Ate Sally. Nadagog matabi ako. Hindi ko nadagog ni Nald. Pakisuyo kaning cellphone. Apunan si Ate Sally. Tapakamsor na siya dahil makakadigdi. Nasa biyahe na si Ate Sally. Kaya riba nang gayon si Kung Lee. So, number tabi. Nald. Kung man lang tabi duman. Mas magayon duman sa technical ang linya nakakalaog nin mas klarado. Grabe ang problema man kan mga evacuees na. Imagine mo, araw kaning malilipot-lipot ang panahon. Kaman dyan magkabuelo. So mga hayop ninda, naataman, kadaklan dyan sa pamitisan kan mayon, para oma, para tanom. May mga ataman na hayop. Paano na sa mga hayop ninda? Haray na sa mga karabaw. Tapos sa mga baka ninda. Dinaragay dyan sa sarong lugar. Bata, pigpakaon daakan. So, mga pigpakaon na pigiriling sa nagayod Ronald, day pa ako nakailing kan ibang pagkaon kay karabaw na baka. Day man da tuod. Day man tuod da. Uning tuod ka magsabsab kan karabaw pagkan awot sa karabaw sa kasubaka, tapos sa pagkaonon mo kanayan ng mga giniriling, day man talaga makaon yan. Yan si Ate Sally. Ate Sally, kumusta? Ito ay. Pasiring ka mong Kamsor. Opo, ano po ako pag-sponsor? Anong misyon? Ano po ako? Nagawara-wara ang signal mo, Ate Sally. Paluay-luaya si Kung Lee. Tagari makaskason ang dalaga ni Kung Lee.
biyong nagpe-fade an sa imong signal. Ito, kung dita, duman po kami sa campus to work. Ma-promote po akong the search for 10 outstanding students of Bicol po. Aha. Yun. Pero bago po kami kasi sunod-sunod man po, so mga relief operations po ako Bicol Party List. Kahapon halik kami sa Tabaco City, Aha. kung saan po tulong evacuation centers po ang bigduman ni po sa Tabaco. Nagtao po ni na relief goods, bagas, tinapay, may sabon, may mask. Ito pa ang mga pinanao. So magayunon kasi talagang magayunon mga evacuation center sa Tabaco dito ay. Opo. Talagang may designated talagang evacuation centers sa city. So very orderly pag nagduduman po kami, talagang nakaayos, nag-aralat lang talaga sinda. So mahiling mo talaga na mga disiplinado po ang mga taga-Tabaco. So bagas, Apo. mga relief goods and ipig taoman kan ako Bicol at least maka-augment man lamang sa pangangaipo kan mga kababayan tangal bayano diyan sa Tabaco City. Opo, tama ka po dyan, Tito Al, kasi sabi nga ni Kong Pido, Edwin, pag nag-iikot, bibisita po sa mga evacuation centers, sabi po niya na maski inidiit, makakatabang pa man giraray po sa indong pangangaipuhan sa Oroal daw. Kasi, at ang importante, dahil sinda, nalingawan kang ako Bicol. Narurumduman po sinda kang ako Bicol Party List sa panahon po ng kalamidad. Hininganing pagtulakang mayon. Siyempre naman kasi yan ang misyon kan ako Bicol ang pagtabang sa mga biktima, kansiring kaning mga kalamidad, kaya nga ni namundag tabi at isali ang ako Bicol para sa siring na misyon. Pero bareta ko, hali man kamong maanito, kan Sarokal daw? Yes po, po kami sa nito. Ito pong General Assembly po kang sa tuyang mga lolo at lola sa munisipyo ng nito. Kaibahanan ni din po si Kong Pido. Nagduman po siya kasi na-invite din po siya ni Councilor Mia Supat, asin ni na Mayor, asin si actually po ang head ng ang Committee on Senior Citizen, si Councilor Artie Giriba. Charlie Giriba. Sabi ni Pero dahil pa man bagay ko akiong pa si Consyal Arlie Giriba, Senior Citizen Committee ang bigakaputan niya. Opo. Si Ate Mia po, si Tito Al, si Councilor Mia Supat po, ang pigkakaputan niya po ay Women's and Children. Ayun. Bagay siya duman. Kasi yung celebration po kaya kang senior citizen to sa indang yearly General Assembly, actually po, na-invite si Ate Mia kang sa Senior Citizen Federation. Sabi sa iya, baka pwede po konsi na ikaw po ang magbasnak sa tuyang mga lola at lola. Kaya nag-prepare man si Ate Mia, tas nagbakal man siya ng gardenia products, ang Happy Me Mami na noodles. So sa indang beef and para din pasalamatan si Ate Mia, nag-donate din po ang gardenia ni na mga tinapay para kuta na ipais na. Kaya lang sabi ni Ate Mia nga, panggipasa na, namakal na siya. Kasi sabi ko kay Ate Mia, ikukuha-on mo yan, tapos i-deliver. Kasi alam mo man, donations po bagayan dito ay. So dapat, kung rin mo kaipuhan ang tinapay, saka lang sa imo yan itatao. Para dai po siya, kumbaga, mas maraot po dito al. Ayos talaga. Then, ayan, masiram talaga ang tinapay kang gardenia. Ang tinapay na napakasarap. Ang tinapay na mas masarap ang gardenia. Talagang kahit walang palaman, masarap ang tinapay lalo kung ipinamimigay. Iya po. Ayaan mo Tito Al, aram ko na
Sunod po, ma-request po kita. Pero shout out po sa mga taga nito, lalong-lalo na po kay Councilor Mia Supat po na nagadangog po si Kopirme sa DCGB, sa Ako Bicol program sa Oragon Bicol. At iyon na nga ni po Tito Al, maugmahon ang mga senior citizen kasi nag-abot si Congressman Pido Garbi na may dara-dara pong mga payong, may dara man ni na dikit na groceries na ipinaraffle po sa to yung mga senior citizens kasi bali po baga nasa 1,000 plus po itong mga nag-attend na mga lolo at lola. Syempre limited lang kaya pinaraffle po plus ang mga maugmahon po sindata nag-abot po ang pogi-pogi man na mayor ng Legazpi City, si Mayor Hisham Ismail. Kaya, Diyos ko Tito Al, kiriligon talaga ang sa tuyang mga lola at lolo. Kang, ano na ito, kang January 24. At yung talagang, Kaya pala nagmahon si, nailing ko sa picture, ugmahon si Kagawad Arlie Giriba. Opo, gabusinda, mga Oo, nabisita ni Mayor siya. Opo, talaga. Kaya surprise nga ni, hindi na ina-expect na maduman si Mayor Hisham. Sabi nga naman, nag-post pa nga ni na bakulang daagwapo, mabuuton, maamuton pa. Maamuton. Pararong talaga, no? Parang, actually, maamuton man talaga si Mayor kasi di ba nabanggit ko na din yan. The best talaga. Nung siya sa kuya, tapos nag-beso si Mayor. Talagang maamuton talaga. Sabi ko, wow, ang sarap sa ilong baga. Kung nagalihi siguro ako Tito Al. Malubos kay... Siguro Malubos kay Mayor Mayor po din. Anyway, Tito Al, gusto ko lang pong pahapiawan sa yung search for 10 outstanding students of Bicol na ang deadline po ng submission ay February 13, 2026 at sa tuyang mga top 20 kung makaabot ka po sa rank 11 to 20 kamo po ay makaka-receive ng 30,000 pesos at kung kamo po ay nakaabot po nakalaog po kamo sa top 10 makaka-receive po kamo ng 50,000 pesos. 50,000? Nakula. Opo, nakulaon. And then Tito Al, bako lang yan kasi kapag sa indang pwedeng mapanalunan Tito Al. So, sa advocacy project, pag kamo napili po out of 20, makakatanggap po kamo ng 20,000. Haling po yan sa Rotary Club of Metro Sorsogon and Rotary Club of Legazpi Central. Meaning additional yon kung in kaso ikaw Yes, additional yun. Saro po yan sa ma-receive ninda. So, ang deadline po, Tito Al, nakapagpadala na po kami ang Ako Bicol Secretariat ng TOSB sa mga schools po sa HEI sa 171 na application form. May packet list na po yan. Very madali na lang po sa mga estudyante ang magpasa ng sandang mga requirements. And then, so TOSB guidelines po, yaon na rin po dyan. Mahihiling po ninda. Basta po, Tito Al, ini pong the search for 10 outstanding students of Bicol para po ini sa third year students na pa fourth year and sa mga fourth year students na pa fifth year. Basahon po ninda ang guidelines para po ano po sila mag-guide. And ano na ninda ang mga estudyante, mararank na din ninda or ma-iskora na po ninda ang sindang mga sadirita. Yaon na din po dyan sa packet list ang pointing system. Kaya mararank na ninda. Kompleto po yan, Tito Al. So napadarami na po yan. And then sa ngunyan nga sabi ko sa Indo na maikot po ako sa Kamsur sa ibang mga private schools na bukas. Ngunyan, sa Sabado po baga. Sa ang iba, pag Sabado, wala pong school. So matao po kaming mga posters and then letter din para ma-follow up sa pusinda. So, yan po Tito Al. Ang deadline po ng submission ay February 13. Shout out na lang po Tito Al. Gusto ko yung mga kabarkada po, gusto ko yung mga kapadyak kasi pirang algaw na din po kami nag-evaluate sa Padyak Asenso. So, natawan po ng mga padyak last October 11. Piko kumusta mi po sinda. At kung sinda po ba ay nakakabenta, kung kumusta ang turnout nito sa indang mga buhay-buhay. So, meron pa kitang iiputan this week
So, abang-abang na lang po. So, ito yung mga parapadya. So, mga natawan po kang Ako Bicol Party List and 6-in-1 Corporation po. Ayun. Eh, shout out Okay po man. sa mga taga-Gardenia Bakeries Philippines. Okay man ito. So, Apo. livelihood ninda, ano? Apo, di ba may taga sa Indo, taga Maslog, yun, si duman. Alsaga? Oo, Alsaga. Pagayunan kasi from 8 to 7 da siya nagtitinda. Shout out ko lang si Sige. Bakeries Philippines, si Sir Joey Santos, si Kagawad Onin Manzanillos, Kagawad po siya kang Barangay Tamauyan, si Jerry Archaga, si Bert Alcantara, di ko na masabi sa iba, basta shout out na lang po sa inyo. Thank you. So dito Ali na po ako magaloy kasi iba po akong tigahabol Sige, po. okay. Ingat ka mo dyan, ingat. Thank you so much po. Ingat sa biyahe. Okay po, salamat Okay, po. loy-loy sa na, po, Kung Lee. salamat po. Okay, Okay. po, thank you. Sige, bye-bye Thank po. you so much. Ayan po, si Ate Sally. Pasiring sila duman sa Kamsur para po sa pag-promote kan search for 10 outstanding students of Bicol Region. Napagal-pagal man ini. Imagine mo ang mga criteria dyan sa search for 10 outstanding. Matanglay man sa estudyante. Matanglay sa estudyante ang arog ka na mga requirements. Napigahanap po kan search for 10 outstanding students of Bicol Region. Anyway, sulit ka man pag ika talaga ang napili. Imagine mo may 50,000 nagaganahon. Dakulaon na tabang na yan. Kung third year o fourth year college ka, ikaan maswerte na nakalaog dyan sa top 10. Grabing benepisyo ang makukuha mo dyan. Siyempre, mamimidbidan ka. Pag-graduate mo, mapasala. Pag-aragawan ka kay employer. Ano? Okay, sige. Diretso kita digdi sa programa. Yun na nga niyan. Shout out. Kumusta unta sa mga mayon evacuees na miserablihon man ang kamugtakan ninda Ronald. Nabanggit ka sa bago sa mga hayop. So, karabaw na tapos subaka. Pigtatarawan kay ibang pagkaon. Dahil man tuod. Tuod yan, magsarab-sab. Kiawot. Nadaroon mo sa sarong lugar. Dahil ano ba nga ni, kampiganti parasan. Mapakaonon mo kay awot. Na dahil damit binbin o kaya alang-alang ng awot. Antiparasan na tagay na winakaon so nasabsab so karabaw sa kasubaka. Sa mga kanding aray na sa mga kanding ang kanding pati awot ba ng pigkakaon kaya na kaya kay puhan igwa ki ipapakaon dyan sa mga kanding sinaray na doon sa mga kanding kan mga mayon evacuation alangan mandaron man dyan sa evacuation center. Dahil mo pwede. Mamari mi yan dyan. Mi. At mag-arog ka ng taguran. Nga ta daw ang kanding takutonon sa tubig. Minamari mi tulos yan. Mi. Pag may naiiling Ronald na lain, pag may naiiling na lalaking nakatalikod, minamari yan man kanding. Nariparo kayan nal na nag-iihi. Minasuriyaw tulos ang kanding. Lalo na kung manok. Bawal man kayo dyan sa evacuation center ang manok. Baka no magakaribok dyan sa mga pagtaraning na arlanganin na oras nagduduraok na sumanok namumukaw na lalo na sa mga ayam. Ano nga ayam dahil hanggang pwede dyan sa evacuation center tama ka-istorbo yan pero talking about ayam Nald ata daw talaga
dakulon ang tawo ngunyan na nalilingling sa pag-ataman ki ayam. Grabe na ba kanal ngunyan? Aloon na mga teenager ngunyan. Ang mga daraga ngunyan. Nagkakahilig mag-arataman ki ayam. Mga padabao ng ayam. May nailingan niya kunal. So ayam, dara-dara dyan sa mall. An pag-una kunal, aki, tamay stroller. Imagine do Imbis na aki an guyodon dyan sa stroller, ayam na. Hindi nga ng pagbabago kang kinabanal doon. Nata na daw ini sa kinabantangon yan. Imbis na sugurang guyodon dyan sa mall, naka-wheelchair, o kaya suaki sa stroller, ayam na ay lingo ng dara-dara sa stroller, ayam. Sinya akong kinabantay ni. Pigna dayapiran panal. Imagine na. So ayam, ibinugtak na sa stroller, igwa pa ki dayaper. Jesus na buhay tadig sa kinaban. Adi, magyaging kanal dyan sa boulevard. Masabat mo, mapipiritan ka magdulag. Masasabat mo so kapwa mo nagja-jogging, malikaw ka ng gad, madulag ka na, kadumulag na, darakulahon ng ayam na guyod. Gandulag. Pangalong ka ba? Jesus Maria Joseph. Atas darakulahon magan ngimot. Darakulahon ang ngimot na ayam. Kan pangalon. Kan dumulag. Uni pa na uni nang gadan garo ako. Sisuwa-suwaan magiling. So ayam, pigdadaranan nal sa simbahan. Okay lang ito. May aldaw baga na, ano itong aldaw so, aldaw kan mga atama na hayop. Pigbibindisyon na niyang kampade na, ligo kang kialdaw. Lingaw ko kung anong aldaw ito. Okay lang kung itong aldaw na ito, pigimbitaran ka mo kampade, nadarahon sa mga atama nindong hayop dyan sa simbahan para pabindisyonan. Pero kung sa regular na pagmisa, daradara mo na ang ayam, wala ako kaan. Gari, pigsuwa-suwa na kumagilingnan. Imagine mo yan. Pati pagsimba, dadarahon mo ng ayam. Pipamati mo talaga sa buhay mo na importante hunon sa imo ang ayam bago nasuk kapwa mo. Kundi mas importante sa imo ang ayam. May mga tao talaga arog ka ni. Sobrang kapadabaan sa ayam. Sa bagay talaga, may ayam nga ni na mga mabuoton manal dadi. May mga ayam bagang gari na may buot. Makairakon man pagparailing-ilingon minsan ang mga ayam na gari na may buot. O dyan nga ni sa barangay Baybay. So, barkada ko nal. Nag-istorya sa ko. Sa barkada ko dyan sa barangay Baybay. Naging sa Legaspi. Sa barkada ko dyan. Nag-istorya sa ko. So, ayam daninda. Nakakataram na nal. Imagine mo yan. Sa sobrang pagpadaba, asin, pangataman sa ayam, garo ugusuno naman sa ayam, sa tagsadiri, nakakataram na. Sabi na kan ayam na, Ma. Ma. Pag makaon na sa ayam, nakakataram, maagad na. Maagad na ikaw noon, Ma. Kung
napapalawig-lawig kayo. So, tarawangan ayam, Mama. Mama. Jesus, ano eh? Mama. Maring anit. Maring anit. Tas barkada ta dyan sa bye-bye. Bako sa pangaran an inapod. Adi. Takon, pangaran ng apodon kan ayam. Sa sobrang pagpadaba mo na, inapod na sungaran mo. Ronald. Nagkataran sa'yo. Ronald. Imbis baga magbatok na Ronald. Ngayon, ano nga, pet talaga. Nandari, naramdaman ko so. Istorya na. So, pade na kung sino lamang ito. Sabado man. So, pade na ikaw kiatama na perot. Ano daw perot? Nando pagbikulon ta. Madali kita kanikan intisidig. Perot. So, kumbaga, subayong na green ba ito na dali? Green. So, perot. Nataman supade na perot. Ngunyan, nag-order supade kay Graba, buda bye-bye sa hardware. Nagapod sa hardware supade. Nagapod, hello. Pwede nga mag-order tabi kay sarong kobe kong bye-bye. Tapos sarong kobe kong Graba. Hindi yo. Nagsimbag man so secretary naman sa hardware o so cashier. Okay nga tabi. Kasi nga tabi ini deliver. Dumaan sa sarong simbahan. Sabi kang pade, o di okay. Talaga pa construct manggad kang simbahan. Ngunyan, namatinald kan perot na tama niya. Kato baga uso pa so telepono. Bago pa so cellphone. So, so angat-angat pa. Sumatel ko kay to. Matel ko, digital. Ano ito? Kay to pa? Bayantel. So kay to, inangat so telepono kan perot. Pinildot man kan perot, di nagring. Bago na kan sekretary kan cashier, so pade garag apod. Inarog so boses kan pade. Powder man ngaya. Sarong kobi kong bye-bye. Saros, kobi kong Graba. di binaldi sana, ginibo ng dua. So order, tigdua ng bye-bye, buda Graba. Ngunya, pag-deliver, kan, kan bye-bye Graba, nadagit supade. Natang yata, tigdua na yan, na parang yata tigsaro man sa nasupig order ko. Natang yata, naariparo niya, supirot naman. Ayong gibo pirmi kang perot, bako sa ito first time na nangyari na, iga-arog-arog kang perot, sa bigtataram, kanamo niya. Hindi yo. Ika naman ngayang perot ka. Ika naman nga tagibo. Pinadusahan ito na. Pinadusahan so perot. Kampade. Pinado pa na. Arog ka no? Halingin do tabi sa sa YouTube, sa Facebook, sa DCGB online ta. Pinado pa. Arog ka so perot na. Lingon na tsura ko. Pata sa mayon pala nasa likodan ko. Itinamtak so perot arog ka no. Di kalap-kalap so pakpak niya. Nagkalap-kalap. Sabi kan perot. Maigpiton mga si father. Maigpiton mga si father. Pinadusan nga ako. Nagkiling siya na. Pagkiling kan perot, nakilingan niya si Jesus Christ, nakapako mamaga si Jesus Christ. Sabi kang perot na, sabi kang perot, duman kay Jesus Christ, psst, psst,
Tulong bisis sinitsita na. Sige, tulong bisis. Nasitsit kang perot. Sabi kang perot. Naman kay Jesus Christ na nakapako. Nag-order ka mo yung kraba mo na bye-bye. Nag-order ka mo yung kraba mo na bye-bye. Para yung padusa sa to. Oy, joke lang tabi ni Joke lang tabi. Masasabutan man kita ni Lord. Joke man sana. Baka man pagbasang-basang kay Jesus Christ. Joke lang tabi O kaya baga, ang pag-ataman nalkan hayop, talagang importante man maray. Tanang mamatian man kan hayop na sinda padaba ta. May mga buot man iyan. Sabi nga ni kan, ikaw pa kan istorya na. So, ano nga niyan, kuwang kang pato? Mamati mo baga ang pato? Ano, nagkarimok na naman sa cellphone. Diyan ko na basa ang mga teksindo. sabi kang pato na, ano nga niyan, ni kan pato? Yeah. Yung pato, no? Yeah. Sabi kan, so ganso, ano ni kan ganso na, sabi kang ganso, fight! Duminuraok nal sumanok. Pagkamati kan, ano ini, kan pabo. Kamati kang pabo. Sabi kang pabo. Takal. Takal. Yung ano ni kan pabo. Takal. Sabi kang baka. Tama. Ay, nainggit man so ayam nal. Makamati. Sabi ka na ayam. Burr. Ay, hindi. Kaya, kita tabi, okay lang iyan na padabatan mga hayop na tamanta. Pero kayo, isa lugar man na, sailing ko lang personal ko yun opinion. Isa lugar taman, tamili padabaon taan sarong ano ini pet no ataman ta. Dadarahon mo na sa mga alanganin na lugar. Garo bago man tama. Takonsiring ka yan. Pagdaraw mo na sa simbahan, pagdaraw mo na dyan sa mall, pagdaraw mo dyan sa mga public place na nakakaistorbo naman minsan. Bago naman iyan animals rights. Nakaka-apiktar ka na gan iba. Kung gusto lugod nindo, kung talagang gusto nindo mangibabaw ng mga siring ka na kaisipan, daraw na lugod nindo dyan sa mall ang baka. Daraw na dyan sa mall ang baka. Wala ko yan. Karabaw. O kaya magsini ka mo, daraw na nandong karabaw, mula baka, view pa. Kung gusto lugod nindo, pati manok, na pambulang, daraw na dyan sa kunsain. Ay, naku, buhay ta. Kaya, tabi, isa lugar taman, maski kita padabatan mga taman tang hayop, isa lugar taman. Dahil pagdarawon sa mga alanganin na lugar. Nagkaka-apektar naman kita sa iba. Ade, sige tabi, padagos kita digli sa programa. Shout out sa mga taga Tegsatuya. Taga Taysan. Sige tabi. So mga barangay officials na dyan sa Taysan, naglilinig man dyan sa sitio Malangka. Kasubago. Kasubago. Bako sana dyan sa Malangka tabi.
Naagyang ko man digdi sa nito, digdi sa Victory Village. Yan, sa mga taga Victory Village, kasubago na agyang ko man, nagrilinig sinda dyan sa Barangay 27. Digdi sa may Aranican Dap-Dap nal, so salog baga dyan. So Tito Kadan dyan, pasirin sa Embarcadero, nagrilinig man sa mga taga Barangay 27. Salamat tabi, kan sa indo mga espuersos, tapos sudigdi man sa Imperial Court, digdi lang sa baba, nahiling ko. Naglilinigan dyan sa gilid kan tinampo. Magayonon baga. Kung araw kan ang kaisipan ta pirmi. Good EM. So barkada tang Hakob Sound System. Si barkada ta dyan sa Santo Cristo. Kan Daraga. Nag-text man. Tapos si Joey Sarsia. Iyo tabi pa rin Joey. Pasirin dyan sina Ate Sally. Sa Kamsur. Pwede mo apudan at yan sa programa mo. Si Ate Sally. Tayaw sila dyan sa area mo. Sa Iriga and Kamsur area. Sa iba pa pong text. Taod-taod. Isabay taman uning unambitan tabi na. Magayonon naldan. Bilibon man ako sa Donald sa Dapdap. Talking about kalinigan. The best man talaga ang dap-dap na pirming number 1. Sekreto rin Donald ta pirmi ka mong number 1. Ayos ni baga may award naman sa dap-dap dyan sa kalinigan. Ini kaya pigiribo kan barangay officials, barangay appointed officials, tapos ibang concerned na residentes. So iba ba ko man concern? Kung dahil labot sa iba. Hining pigigibo nindang paglilinig kada weekend, kada Sabado, parte po yan kan pigaapod na barkada. Barkada, Barangay at Kalinisan Day. Kada Sabado yan, digdi sa Legazpi. Dahil ko aram sa ibang lugar, pero digdi sa Legazpi, pigigibo yan kada Sabado. May titulo yan na Barangay at Kalinisan Day. Barkada, acronym. DILG, ang nag-implement kaya na parte pa man yan kan programa para sa Bagong Pilipinas. Kalinisan sa Bagong Pilipinas. Kaya kasarong simana baga, may award so 10 mga barangay digdi sa Legazpi hali sa DILG. Sinda na-recognisar na pinaka malinig na barangay. Bilibon talaga ko sa Donald. Number 1 ang dap-dap. Number 1. Barangay 57 Dap-Dap. Ikadua, Barangay 33. Sa mga taga Piñaranda. Congratulations tabi sa Indo. Pandua ka mo. Pangtulo, so Barangay 11, Mauyod. Yan. Pangapat, so Barangay 55, Istansa. Nawardan sa Istansa. Nagkarali na kayo dyan sa Istansa. So, ika para tapukan man kaya nindo ki basura dyan sa Istansa. Tamiling kan sa Robaga, may mga bakanting lote dyan sa tuktokan bulod. Awano daw ta titarapukan ki mga sinakong basura. Siguro mo yan natututukan naman kan barangay council kan Istansa. Kaya at least mo yan ang Istansa nasa pang-40 pwesto sa award. Kaya ning manungod sa paglilinig. Panglima, so Barangay Orosite. Yan, sa mga taga Orosite. Pang-anom, so Barangay Bitano. Ayos naman sa Bitano Nagkarali na so basura. Hindi kayang Bitano, dapat gayod, maliwat ang tapukan nito dyan ki basura. So MRF. Tang MRF kang Bitano na, ni sa sintro. Ni bagaran niyon, may mga kaunan pati sa palibot.
aron ni dyan sa mall, ha? Sana may lugar ang bitano, ha? Namako ang iba, ha? Bako digdi sa sentro, mga kanosong pagilingon. Ha? Sa kami na parong talaga dyan ta. Siyempre sa kadakulan kang basura, ha? Natitarambak man dyan, minaparong talaga pag daytulos nakukulikta. Tag-aranihon sa sentro, agyan ang gad, ining tapukan ninda dyan kan basura o MRF ninda. Ha? Pero at least, ang nabitaan ko niyan sa kalinigan, generally, pang-anom sinda sa pwesto. Oh. Meaning talagang may gusman sa mga barangay official and yaw man ang kooperasyon kan mga tao dyan sa bitano. Pang-anom tabi ka mo. Pang-pito sa pwesto, ang barangay 20, Kabangan East. Oh, yan. O digdi sa may orinutan sa na. Barangay 20. Pang-walo, barangay 47, Arimbay. Oh, walinig man pala so Arimbay. Ayos man diyan kamo sa Arimbay. Pang-siyam, barangay 65, Imalnod. Oh, ayos man si Imalnod. Oh, shout out naron daw mag si Imalnod. Oh, shout out man kay parang Eric Sevilla. Nakapasyar ako diyan sa mini farm ni parang Eric, ha? Sevilla diyan sa Imalnod. Kansarong Aldao. Shout out tabi sa mga taga Imalnod. Pangsyaman kamo sa pwesto, ha? Digdi sa mga performing top 10 performing barangay sa Legazpi City pagabot sa kalinigan. Pang-sampulo, uy, nakalaog man ng Imperial Court Nald. Kaya palan, puga-puga man sa mga barkada dyan sa baba, sa mga, siya ang Kapitan Digdi, Kapitan Bihir, Kapitan Bihir, mga may guson sa mga barkada tama dyan sa baba. Kaya nakalaog naman sa Barangay 23 Imperial Court sa top 10. Yan. At least, challenge man ini, duman po sa iba pang mga barangay. At dapat higos-higos. Tangani na sa sunod na award kan DILG, di ko aram kung quarterly yata ang awarding ninda, di ko aram. Di ko lang sure sa DILG. At least makalaog man lamang kamo. Ha? Kaya, agad taman tabi sa mga residentes, napakusuguntaan disiplina sa pagtapok nin basura. Kaya magpara karalat ki basura dyan sa gilid kan tinampo. Kung igwa ki lugar na pwedeng masarayan kan basura, may mga kalot dyan, duman tatabi itapok. Kaya magpara kalat dyan sa gilid kan tinampo. Iyo yan nakakaraot sa barangay. Simple man sa napiga agad. Kan mga opisyales, iyo po ang kooperasyon. Maging ani si Mayor Isiam Ismael, naugmahon siya kasarong simana nariparo na maski baga makusugon sa uran, day nagbaa sa Legazpi Pinal. Makangalas baga ito kan sarong simana. Ano ito? So bago mag Santo Niño Pista, mga 16 yata ito, 17. Grabe baga sa uran. Pero ano makangalas, dahil na nagbaha, so mga lugar digdi sa Legazpi dating pigbabaha. Kung sabiyon, may epekto na so kampanya kan gobyerno lokal sa panginotabi ni Mayor Isiam Ismael na rilinigan kan barangay sa mga lain kanal. Linigan sa mga nagakaulang dyan sa tinampo. Pati nga ni so primero bagang sweldo kan mga opisyalis na digdi sa Legazpi, nagkuruntribo sinda. Tinawan para mientras kidiit na budget sa barangay at least pangurisnak man lamang. Kung nasa lagaro, 10,000 ito sa mga darakulang barangay, 8,000 sa Saraday na barangay. Pangkuasa na ito, pangurisnak. Tagurano man na yan na 8,000, 10,000. Kung dakulang barangay,
sarong kuro-kuso sa nang rilinigan, siyempre sa pagkaon man, no? Iyo naman yan ang piguro gasto kan barangay. Pero yan, so sa 2025 yan, nangyari ito, last November or December yata. Pero ngunya na taon, igwa na po igwa na budget kayan an syudad. Igwa na kaya ki ordinansa. Ha? Igwa na ki ordinansa na obligado ang mga barangay na maglinig. Ha? Linigo ng mga line kanal, takbason ang mga sanga kikahoy na nakaulang diyan sa gilid kan tinampo. Igwa na kaya ki alokasyon ang syudad. Simple man sana ang pighagad po kan mga barangay officials kan mga opisyalis ta digdi sa syudad, kooperasyon. Simple yun man sana yan. Kaya lang, so mga taong abo magkooperar, iyo palagod ang mga komentarista. Diyan sa Facebook, lalo na. Diyan sa Facebook, grabe naman ang iba. Ma-picture nalki basura. Halimbawa, nakailing ki basura dyan sa tangod niya o sa kataning niya, pipicturan. Ipopost sa Facebook. Hay niya su kapitan. Hay niya su kagawad. Ano yan? Araw ka dali sa nanal ang pagkomentaryo sa Facebook. Pero kung isipon, may kasalan ka man. Tay ka mismo, daing disiplina sa buhay mo sa pagtapok ng basura. Simple yun nun man sana. Basura mo, ariglaron mo. Itapok mo sa tamang lugar. Tabatangon yan ang mga barangay official. Araktibuho na nal. Ngata. Ngata taraktibuhon mo yung mga barangay official. Malalaos na po ang barangay eleksyon. Nag-text man si Kiko kasi Ate Lining. Monitoring man sa magagawa mo. Salamat. Okay. Laos na po ang barangay eleksyon. Sabi ni Congressman Garbin, na-interview ba ni Pading Pio yata, kan Sarong Aldaw? O ni VP Henry? Tangon niya, dahil na-contact si Kong Pido. May busy gayod. Dahil nag-reply sa kuya. Pag busy ito, dahil nakaka-reply. Anyway, in-announce na po ni Congressman Garbin, in-announce na kan Comelec Pirmi, na lawas na ang barangay and SK election sa Nobyembre 2. Pistang kalagari Tinaiming manindo sa piyesta kan mga kalag. Imida kan mauso ang ghost voters. Ghost na botante. Dahil manggayon na sa barangay, dipisil mandayaon. Dipisil mandayaon sa barangay ta. Mano-mano baga. Mas madali ang darayaan sa computer. Sa computer, kung ano ang isalpak mong data dyan sa computer, iyon na maluwas. Kung minsan nga kung ano nakaprogram, iyon na yan. Example nga ng video kinal. Ang video kibaganal, iprogramo sa 100. Iprogramo ang video sa 100 na score. Mas kanong kanos kang kanta mo. Mas kanong kanos kang kanta mo, ang minaluwa sa score, 100. Kaya sa eleksyon, bago man imposible, na kung ano ang linaog mong data dyan sa computer, iyon na yun ang minaluwas na resulta. Kaya minsan, mga kandidato, na dahil man ang gagana, yun ang katukaw. Ang problema, sa barangay level, balikan na sa barangay level, bako nakaraw-karaw mo niya na
ang pagiging barangay official, makandidato ka, banal? Dahil na, abong mo na. Maray man. Tap, ulang-ulang lamang ang sa trabaho ta. Araw mo na, bako na karaw-karaw mo niya ang pagiging barangay official. Kung kayo ang barangay official, pwedeng paburbanjing ka sa nanal, ngunyan dahil na. Pigobligar na kan DILG. Ha? Halimbawa, kagawad ka. Igwa ka kay committee siyempre nakapot. Obligaron ka na kan DILG. Magre-report ka manal kung ano ang pigigibo mo sa komitiba mo. Bako sa so kapitan. Kaya ito kapitan sana. Sekretary. O, kung ano ginibo kang sekretary, iyon na yan, pigtubudang kang DILG. Ungon yan, pigo-obligar na nal. Ang mga barangay kagawad, pigo-obligar na po na maggibo man ng report sa committee niya. Kung so kagawad na nakaluwas, nga. nga. Madyan sana sa barangay hall kung makubra ka ng honoraryum. Dahil na ngunyan yung pwede. Okay, dapat ngunyan, kung ikaw mga barangay kagawad ka, barangay kapitan ka, tutok ka dyan sa trabaho. Bago pati karaw-karaw ang trabaho ngunyan, kan barangay official, gulpiho na. Gulpihan mga paperworks. Kaya tabi, ako minakampanya ngunyan, na sana po sa masunod na eleksyon, kan barangay, iboto nindo sa barangay official na makatututok talaga sa barangay. Bako itong kung pwede nga ninal, sunay trabaho. Ano nal? Sunay trabaho. Tangani, makatutok siya dyan sana sa barangay. Kung may ibang trabaho, siyempre ibang atensyon. Mababa nga ang atensyon. You cannot serve two masters. Sabi nga din kaya. Kaya sana, iburuto ta. So, tutok talaga niya sa barangay kang trabaho. Opinion ko ini personal. Dahil kung duma-question. Takon, sa bagay na, pag daig kang trabaho, barangay official ka, daig kang trabaho, wala ka man makukuanal. Kung ano man ang honorarium, solicitan ka nalki, pa'yung gustong solicit. Kung lalo mo niyan summer, so basketball sa barangay, Jesus. Grabing team. Makarawat naman. So solicitan si kagawad. Ano man matanda kang honorarium mo? Kaya hindi, ang iling ko nalgo niyan, gano'y kulang ang magkaka-interest na magkandidato sa barangay. Hindi sana sa iba. Pag-una nindo, pasil ang magiging barangay official. Bako yan pasil tabi. Kaya kung kamo nag-iisip, sa Nobyembre 2 na barangay as in SK election, isipon maray. Bako tabi ang karaw-karaw. Iya po, sige. Nabot na kitin oras kaan pa maaram. Tigdi po sa programa, sa pangarang ka na Bicol. Ini po gara sa indong amigo, Al Armario. Thank you. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon.